Nani? Ue, vanga pau. Pita, ē, Nancy? Thank you. Lōsi. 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 ʻAi ke toʻo hano foʻi kakala. ʻAi, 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 sio, sio mai mea. Sio, sio ki ai, ko hane, ʻai, ko hane. ʻO sio. Ko mai ho loto. ʻAlu, ʻalu. ʻAlu. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻetau aʻusia moʻui mai ʻa e pongipongi ko eni. Ka ko e pongipongi fakaʻosi ʻa e fāmili, pea mo siʻi Tēvita Lalakailangi. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he fakakoloa naʻa ne fai hotau loto fale, naʻa ne foaki mai ʻa e tamaioʻeiki tōnunga ko eni, ko e tamai ʻofeina, ko e kaungā fononga, ko e kaungā pilikimi, kuo ne taliui ki he ʻOtua Māfimafi. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni fāmili, ke fai haʻatau lotu he pongipongi ni. 400 e folofola himi, himi 400 ke tau hiva. ʻOku fai fuofuonaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fuofuonaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻIo. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. ʻIo. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. ʻIo. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Veesi fakaʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. ʻIo. Hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue Lēsoni ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ko e Saame 40, ʻuluaki e veesi ki hono 11. Saame 40, veesi ʻuluaki ki he 11. Ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. Naʻa ku tatali, fie tatali kia Sihova, pea ne meʻa mai, ʻo ongona ʻeku tautapa. Pea ne ʻohake au mei he lepa ʻuʻulu, mei he kele pela, ʻo ne ʻai hoku vaʻe ki ha makatuʻu, mo ʻai ke maʻu ʻeku laka. Pea kuo ne ʻai ki hoku ngutu ha hiva foʻou, ko e fakamālō ki he ʻOtua ʻo tautolu. ʻE sio ki ai ha tokolahi ʻo nau ʻapasia, pea ʻe tuʻu ʻenau falala kia Sihova. Monūʻia ka ko e tangata kuo tuʻu ʻia Sihova ʻene falala, ʻo ʻikai ke hanga ki he kau fakamofutofuta, pe ki he faʻahinga ʻoku tafoki kākā. ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, kuo ke fakalahi hoʻo ngaahi ngāue mana, mo e ngaahi fakakaukau maʻa homau faʻahinga. ʻOku ʻikai lava hono faʻu hokohoko atu. Ka ne u fie fakahā mo ʻaʻau, ʻoku nau hulu ki heʻeku mafai ke lau. Ko e tāmate manu mo e meʻaʻofa ʻoku ʻikai te ke manakoa, kuo ke foa telinga moʻoku, ko e feilaulau moifua mo angahala, ʻoku ʻikai te ke tala ke ʻatu. Pea u toki pehē, ko au eni kuo u haʻu, ʻi he takainga tohi kuo tohi moʻoku. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou manako ke u fai hoʻo finangalo, pea ʻoku ʻi hoku loto fatu hoʻo lao. Kuo u ongoongolelei mai ʻi he fakataha lahi ʻa e māʻoniʻoni, seuke, ko hoku ngutu ē, ʻe ʻikai te u taʻofi. ʻE Sihova, ʻoku ke ʻafioʻi, kuo ʻikai te u fufū ʻi hoku loto hoʻo faitotonu. Hoʻo fai moʻoni mo hoʻo fakamoʻui kuo u ʻaʻau. Naʻe ʻikai te u fakapuli mei he fuʻu fakataha ʻa e ʻofa mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. Talaʻehai te ke taʻofi, ʻe Sihova, ʻo fakaʻatuʻi kita. ʻOfa ke maluʻi ai pē kita ʻa e ʻofa mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu eni ʻa e fakatapu ki he fahu. ʻE foki ʻa e fakatapu mavahe eni ki he tangata kuo ne fakatahataha mai kitautolu he pongipongi ko eni. ʻA ia ko e tangata ʻa e ʻapi ni, Tēvita Lalakailangi. Ka ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e fāmili. ʻUlumotuʻa, Soakai kae ʻumaʻā e kotoa ʻo e ongo fāmili. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni, fai pē ha kiʻi poupou maʻa kitautolu. Neongo ko e tokoni e pongipongi ni ʻe ʻikai toe ʻaonga ia ki he pekia, ka ʻoku tau tui ʻe ʻaonga ia kiate kitautolu ʻa e fāmili, ʻe hoko atu ʻetau fononga. Ko e pongipongi ko eni ʻoku tau fakatahataha mai neongo ko ʻetau ʻi heni ko e fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki ni. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ko ʻetau ʻi heni foki he pongipongi ni ke fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamai ko eni, tamaioʻeiki ko eni, Siʻi Tēvita Lalakailangi. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ʻene koloa pē naʻa ne foaki mai ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e loto fale ʻo e fāmili. ʻA ia ko e ʻaho ni, hoko mai ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Talanoa e Saame ko ia ʻo e pongipongi ni, ki he tāpuaki ko ia ʻo e kakai ʻoku falala ki he ʻOtua. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo hamusi kinautolu pea mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Fakatokangaʻi ange fāmili, ko e mate ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui, ka ko e kamataʻanga ia ʻo ha moʻui foʻou. Ko e hoko atu ia ʻo e fononga ki he ʻitāniti ko ia ʻoku teuteu he ʻOtua. Ko e hala ko eni ʻoku fou ai e tamai ko eni he pongipongi ni, ko e hala ia ʻoku pau pē ke tau fou ai. Kia Viliami kae ʻumaʻā ʻOfa, Pea pehē foki ʻa Lavinia, pea mo e kiʻi fānau. ʻIkai fangalo ai Sione Fangu, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili he pongipongi ko eni. Ko e hala eni ʻoku pau ke tau fou ai. Ko ʻetau moʻui ko eni ka ʻi ai pē ʻaho pehē ni, hoko mai ai e ui ʻa e ʻEiki kiate kitautolu, ka tau tukuange kotoa ʻa māmani pea mo hono ʻū koloa, kae fononga atu hotau laumālie ki he ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Talanoa e fatu Saame ko Tēvita, he ko e tangata ia naʻa ne aʻusia e faingataʻa. Lolotonga ko ē ʻetau moʻui ʻi māmani ʻoku lahi e faingataʻa. Lahi e ngaahi pole ia ʻa e hala fononga. Ka ʻoku pehē ʻe Tēvita, neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e fonongaʻanga, ka naʻa ne tatali, fietatali kia Sihova. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo ʻohake ia pea mei he lepa ʻuʻulu pea mo e kele pela, ʻo ne ʻai hono vaʻe ki ha makatuʻu, ʻo ne ʻai ke maʻu ʻa ʻene laka. He pongipongi ni ʻoku tau fakafetaʻi, kuo lava pea kakato e siʻi ngāue ia ʻa Lalakai he maama ko eni. Toe eni kitautolu ʻa e fāmili ʻe hoko atu e fononga, ke tau fakapapauʻi ʻa ʻetau fononga. Ko e hā e taimi ʻoku tau maʻu he maama ko eni ke tau ngāue ʻaonga ʻaki e faingamālie ʻo e moʻui. Tau ngāue ʻaonga ʻaki e faingamālie kotoa pē ʻo e moʻui, ke tau fai ai ha ngāue ʻaonga pea mo ʻofa ki he ʻOtua pea mo hotau kaungāʻapi. Ko e tamai ko eni, taha e ngaahi manatu melie ki ai, ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e fāmili ʻoku ne ʻi ai. ʻO ne hoko pē ha meʻa fakaʻeiki ʻi he loto fale ʻo e fāmili, pau pē ke aʻu ange ʻa Lalakai ʻo fakahoko ange. ʻAi ke fai ha failotu. Mahuʻinga pē ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e loto fale ʻo hotau fāmili. Ko e tamai ko eni, naʻa ne mahuʻingaʻia ʻi hono fatongia ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fāmili, pea mo fai pea mo e tokoni, ngaahi fakalotolahi fai mai kiate au. Taimi lahi ʻoku ou fetaulaki ai pea mo e tamai ko eni, ko ʻene lea pē ia ko e fiefia ʻi he ngāue ko ia ʻoku fakahoko maʻa e toʻutupu ʻo e fonua, pea mo e tapa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai pē ke ngalo koe, Lalakai, ngaahi tokoni kotoa pē. Hoko ko ia e meʻa fakaʻeiki e tamai, mau ki loto fale. Taha ʻene ngaahi tamai naʻe ʻafea maʻu pē homau loto fale. Fai e fakalotolahi, fakaʻamanaki lelei ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ka ʻoku ou tui ʻoku lahi pē mo e ngaahi manatu melie ia ʻa e fāmili. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi tuʻunga fale ʻo e kuohili mo e ʻaneafi, ʻikai ngalo ʻa e feʻofoʻofani mo e maʻumaʻuluta ʻa e fāmili ʻi he ʻaneafi. ʻApi ko Kauhala, kae ʻumaʻā foki ʻa e tafaʻaki ko ē pea mo e ngaahi tuʻunga ʻapi naʻe fai ai e fekauʻaki ʻo e ʻaneafi. Ko e ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻe Tēvita Lalakailangi he pongipongi ni. Fakamāʻopoʻopo mai e fāmili, tau fakafetaʻi ʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Lalakai, kuo ke tau e tau lelei, kuo ke lavaʻi e fakapuepue. Toe eni kimautolu e fāmili, hoko atu e fononga, ke mau toʻa, fehangahangai mo e ngaahi pole hala fononga, pea mo ikuna ʻa e ngaahi pole fatongia ʻo e ʻaho. Tauange ki he ʻOtua, toka mai ʻene nonga pea mo ʻene fiemālie ki he loto fale hotau fāmili, ke tau kei maʻu pē ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau fononga ʻi he lolotonga ni ki he kahaʻu ni. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 545 e himi, 545 ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua e fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, te kiliu ai ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua e fuʻu mamahi ni. ʻOkú ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Pea kai ʻe he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Kae huanoa kitaua siʻene fakapele. ʻOkú ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, pea kai ʻe he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fakapele. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau, ʻe tau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pē ʻa Sātai, Tekiliua ia. ʻE tau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, Tekiliua ia ē. Ke tau lotu. Ko koe homau ʻamanakiʻanga. ʻI he ʻaho ʻo e faingataʻa, ʻi he ʻaho ʻo e loʻimataʻia, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi kia Sihova, homau laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki he huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko e lea pē ia ʻa e loto fale ʻo e fāmili ʻi he pongipongi ko eni. Mālō ʻEiki e ʻofa. Mālō ʻEiki e pongipongi eni ʻoku fakamāʻopoʻopo ai ʻe Tēvita Lalakailangi ʻa siʻene fononga. Fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fānau pea mo e fāmili. Koeʻuhi pē ke tatau mai ʻa e tamaioʻeiki kuo ne tau e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Mau fakamālō atu ʻEiki he foaki koloa lelei ʻa e ʻAfiona. ʻE foaki mai ai ʻa e tamaioʻeiki ni ki he loto fale ʻo e fāmili. Ke naʻa ne fai mateaki e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻo fakatatau pē ki hono ivi malava naʻa ke foaki kiate ia. Ko e ʻaho ni ʻOtua, mau ʻi heni pē ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Kau fakataha pē mo e Saame ʻo e pongipongi ni. Talamai ʻe he fatu Saame, tā loto mālie kuo fai ʻe Tēvita. Naʻa ne tatali, fietatali ki he ʻAfiona. Pea ko koe ia naʻa ke hamusi ia, pea mei he faingataʻa kotoa pē. Moʻui ia ko eni ʻi māmani ko eni. ʻOku ʻi ai e tangi, ʻoku ʻi ai e faingataʻaʻia ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ʻi ai e loʻimata. Kae fakafetaʻi, ʻoku talamai ko e kau ai ʻe taha, ʻoku ke holoholoʻi homau loʻimata. ʻOku ke fakanonga mo fakafiemālie kimautolu. Mau hū atu ʻo maʻu ʻa e pale ʻo e moʻui. Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi taimi naʻa ke tuku mai ai ke mau feohi pea mo e tamai ko eni. ʻA ʻene fiefia, fofonga fiefia ki he tokotaha kotoa pē ʻo e fāmili. Pea mo siʻono kāinga, tatau pē he fāmili ʻo Sione Langi kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Mafi. Kae fai kakato pē ʻa e fiefia pea mo e fatongia pea mau fakamālō ki he ʻAfiona. Pongipongi ni ʻe ʻOtua, ko e lea pē ia ʻoku fai he loto fale ʻo e fāmili ni. Ko e fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki ʻemau koloa he ʻAfiona. Fakafetaʻi. Pea neongo ʻOtua ko e pongipongi ni, ko e pongipongi ʻo e māvae. ʻIo. Ko e ʻalu heʻikai ha toe foki mai. ʻOsi. ʻOku fakafetaʻi pē homau laumālie. ʻI ai pē ngaahi koloa ʻoku tukulotoʻi he loto fale ʻo e fāmili. ʻIo. Hoko atu ʻaki ʻemau fononga ʻi taimi. Mahino ai kiate kimautolu ko ʻemau moʻui ʻoku fuonounou pē. Ko e hala eni ia kuo papa, kuo pau ke mau fou ai. Kae moʻoni e mahuʻinga ke mau ngāue ʻaonga ki ai e taimi mo e faingamālie ʻo e moʻui. ʻIo. ʻI ai pē ʻaho ʻe hoko mai, ʻa e ʻaho te mau māvae ai pea mo e maama ko eni. Pea ʻe veteki ai ʻa homau fale ʻi he koloa ʻo e maama ko eni. Kae fokotuʻu kimautolu ʻi he moʻui mo e koloa ʻo ʻitāniti. Lotu e pongipongi ni ʻoku mau hapai hake ʻOtua ʻa e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Mau hapai hake pongipongi ko eni ʻa Sione Fangu, kae ʻumaʻā foki ʻOtua ʻemau hapai hake ʻa Viliami, kae ʻumaʻā ʻOfa, Peka Lavinia. Pea mo e kotoa ʻEiki e kiʻi fānau mo e fanga makapuna. Mau hapai hake pongipongi ko eni ʻa e fāmili mo e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻIo. Tuku ʻOtua ke mau maʻu ivi mei he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fakaʻekeʻeke ʻa e folau ho tamaioʻeiki he ʻaho ko eni. ʻOtua, tau fononga pē mo e ʻAfiona. Tokoni mai ho Laumālie, tākiekina e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e fāmili. Ke fakaʻekeʻeke ʻa e fononga mo e folau ʻa e tamai ko eni. ʻOtua, ʻetau kau mo e ʻAfiona he ʻaho ni. Foaki atu ʻemau moʻui mo e toenga ngaahi fatongia he ʻaho ko eni. ʻIo. Ke tataki pē he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Kapusi ai pē ʻa Sētane, ʻoua naʻa ʻi ai ha faingamālie ʻa e tēvolo he loto fale ʻo e fāmili. Ke vilingia ai pē fuka ikuna mo e melino, mo e maʻumaʻuluta, he loto fale homau fāmili. Taki ʻa kimautolu, tofa homau hala ka mau muimui atu. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea ke mau lea ʻo pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia he loto fale ʻo e fāmili he pongipongi ni pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ka ko e pola ʻo e mamahi. ʻOku fakatapu ki he houʻeiki, houʻeiki. ʻOku fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he fahu. ʻOku fakatapu mavahe ki he pekia ʻoku tuʻunga ai ʻi heʻetau fakatātā he pongipongi. Tēvita Lalakailangi, ʻoku ne ʻepa mei Fakalakhe. Mālō. ʻOku kole pē ʻa Ngofua, ko e ongo fāmili. ʻOku fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻInoke Fakavale Tonga. Pehē ki he fanga tuofefine, e fānau, Tokase, Fusi, ʻEseta, ʻoku nau mamata mai pē mei he ope. Pea fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Siosiua Tonga. Pea ʻoku fakatapu ki he Sālote Lousi, kae ʻumaʻā e fanga tuofefine ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku fakatapu mavahe ki he kiʻi fānau paea, Viliami, ʻOfa, pehē kia Lavinia. Pea ʻoku fakatapu ki he tokoua ʻo e pekia ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. ʻa Sione Fangulanga. Fakatapu ki he ongo fāmili fakatouʻosi. ʻOku fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, ko e faifekau ia ʻo e fāmili, ko e foha ia ʻo e pekia, ko e mokopuna ia ʻo ʻInoke Fakavale Tonga, ʻa Penisimani Tonga. Muʻa ke u fakakakato atu ha fakamālō ʻa e fāmili kiate koe faifekau, hoʻo meʻa mai he pongipongi ni, ke fakakakato ʻeta fāmili mo e pekia. ʻOku ou foaki atu e fakamālō mo e houngaʻia lahi hoʻo meʻa mai mo e kosipeli ke lilingi ʻaki ʻetau fakataha ʻuluaki ko e fakamāvae mo e tamaioʻeiki tōnunga ko Tēvita Lalakailangi. Tuku pē muʻa ke fakakakato ʻe Sātai ʻetau fononga. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he ongo fāmili lōua. Pea kātaki fakamolemole, naʻa tāpuekina ʻoku ngalo ha taha. Tuku pē ke hūfanga he lotu lelei ʻa e ʻEiki, faifekau. Pea ko ʻetau tala ia ki he ʻaho ni, mo e ngaahi polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu. Pea tau ange ʻOtua, ke ne kei tākiekina ai pē ʻetau hala fononga, ʻi he teu ke fakaʻekeʻeke ʻene folau. Ngata ai fakahohaʻa, ʻoku tatau atu. Mālō ʻaupito. Fāmili, ko e taimi eni ʻoku ʻatā ke mou meʻa atu ai pē ʻo feʻiloaki pea mo e pekia ʻi Fakalakepa, kae tuku ange e faingamālie ki he siasi. Mālō. Lalakai ʻofa. ʻAua koe. ʻOfa atu. ʻOfa atu Lalakai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Kahu, motuʻa. Tamai ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he Tui Māʻoniʻoni ko e ʻOtua. Kakai, kole fakamolemole atu. Ka tōnga ʻoku tupu mo faingamālie ke tau kamata atu pē haʻatau lotu. Fakamālō atu kātoa ki he fale. Mālō. Ki he foʻi ʻo tau fāmili. 848 ko e mita kalo ua. ʻIa. 848 mita kalo ua, siʻi kaungāmamahi ʻi heʻeta fononga ʻi he tafaʻaki tukuange ʻa ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ʻe ʻofa lahi, mahalo naʻe ʻi he hā. ʻI he leʻo fanongo lahi mai mo haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. 848 mita 12, tau hiva leva. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga, ʻi heʻeta fani ke tukuange ā. ʻOi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ʻe ʻofa lahi, ʻe ngalo nai he hā. ʻIo, manamanaki mai mou haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. Mamahi ʻi heʻeta fononga, ke tukuange ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē. Toafatangi holo e fiefia. Mou sio atu ki muʻa, ʻoua te ke toa, ʻoua ʻe ilifia. Ko hota mafitoʻa ko ia te ikuna. ʻIo, manamanaki mai mou haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. Toafatangi holo e fiefia. Kau pilikimi, mou kātaki pē. ʻA hono mamahi ʻo fononga ai pē. ʻOku talu mai ko ena ʻa e pale. Holo ʻo e moʻui ʻo hiva maʻu ai pē. ʻIo, manamanaki mai mou haʻu ki heni ʻapi ʻo e 272 mita 76. 272 mita 76. Monū ka ko ha monū ne fai mai. Moʻoni ia. Ka lotu kiate kitautolu. Moʻoni ia. Fai ʻetau lotu pea ʻoua naʻa tuku. Ia. Ia kimautolu ki he ʻaho fakamaau. Monū ka ko ha monū ne fai mai ʻe Sīsū. Moʻoni ia e lotu kiate kitautolu. Ke fai ʻetau lotu. Ke lotu ki he ʻOtua ko e Tamai. Ko ia pē. Ke ongo e mafasia kātaki. Ia. Ko ʻetau koloa mahuʻinga pē. Ia. Pukepuke Tuku e nima ia ki he ngataʻanga. Tuku ki he ʻOtua, ko e kau kaveinga ia, neongo ʻa e mafasia, kātaki ʻa e mafua, ko e taukaea. Ke tuku ki he ʻOtua ʻetau kaveinga. Ke ia ʻo hili hono uma. Tau ongoʻi leva hono maʻamaʻa. Fiefia ʻetau mataʻitohi. Tuku ki he ʻOtua ʻetau kaveinga. ʻOku ʻi ai ha mamahi, ʻoku ʻi ai. Ko ha ʻahiʻahi, ko ia pē ʻetau. ʻE fai teunga ai ke fakamaau. ʻE te mau ʻamanaki ke nofo mo e Tamai. ʻOku ʻi ai ha mamahi, Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio mei ho ʻafioʻanga toputapu ki he maama taʻefakafotuakina. Tuʻunga toʻukupu fetangutuʻi he lalo laʻā ʻoku mau ʻi ai. Ko ē ʻoku ke mohu e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku talanoa pē ʻa e folofola, ko koe ia ko e nofoʻanga ʻo e toʻutangata kotoa pē. ʻE ʻalu atu e toʻutangata, kae haʻu e toʻutangata. Pea ʻoku kei tatau pē ʻa e ʻaneafi, ʻaho ni, kae ʻumaʻā ʻapongipongi. ʻOku ʻikai ai e ʻata ʻo e feliuliuaki pe ko e fetōʻaki mei ho fofonga. He ʻoku talanoa kiate koe ʻoku mātuʻaki lilika pea ʻoku taumamaʻo ange fau. ʻOku ʻikai faʻa ʻilo ʻe he tangata ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku puli maʻu ai pē homau hala fononga ʻi he ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku talanoa pē ki ai ʻa e poto ki heʻemau moʻui mo e hala fononga te mau fai. Mau mātuʻaki falala ki he ʻAfiona, he ko koe ia ko e ʻOtua. Vave maʻu ai pē ke fai manavaʻofa kae totoka ki he houhau. Ko e pongipongi fakakoloa. Mau hūfia ʻa e loto fale ʻo e masiva, kae ʻumaʻā e tangi laulau he pongipongi ni. Ke fakamahino pē ʻa e hala fononga ʻoku mau fou ai. Talu hono fanauʻi kimautolu mei he manava ʻo ʻemau faʻē. Ka kuo pau pē ke ʻama ʻolu. Kuo pau pē ke mau foki ʻo fakatatau pea mo e tala kuo ke feia. Kuo pau ke mau ʻalu ki he kelekele he ko ʻemau faʻē ia. Fakafetaʻi ko e pongipongi ni kuo fū ʻe Tēvita hono kava tuku, ko e ʻuhinga ko e meʻa kuo ke fai kiate ia. Moʻoni, ʻa e vaʻa hala ia naʻe tupu ai pea mo e fonongaʻanga. Mālie ko e ʻOtua ʻofa. Ko Ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻAisake kae ʻumaʻā Sēkope. ʻA koe naʻe ʻikai hiki ʻa e pou ʻaho mo e pou maama. Kae fai pē ʻa e taki mai ʻo e fononga. Taʻu kuo ʻalu na kuo mau sītuʻa ki ai. Ka ke fakahoko kimautolu ki he matāfanga ʻo e ʻuluaki māhina. Pea ʻoku mau ō mai eni ki hono ua ʻi uike ʻo e ʻuluaki māhina. Fakafetaʻi. Mau kau fakataha pea mo e kiʻi fānau kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē mo e fāmili. Ke mau fakamoʻoni, ko Sihova naʻa ne foaki. Ko Sihova ʻoku ne toe toʻo. Fakamahino ko e kau muli kimautolu. Ka ko ʻemau nofo ʻi māmani ko eni ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ʻikai ʻaonga e moʻui ki he sino. ʻOku ʻaonga e moʻui ki he ʻaho ʻo e mate. Tēvita, mālō e lotu. Ko e hala faingataʻa he kuo ʻafu ange fau. Pea ʻoku makamaka e hala fononga. Kae mālie ko e tokoni ʻa e ʻAfiona. Makatuʻunga ai ʻe aʻusia e ngaahi ʻaho eni. Naʻa ke fakateunga ki heʻene moʻui ʻa e teunga lelei. Ke fakafonu ʻaki ʻene moʻui ʻa e koloa lelei. Fakafetaʻi, fakamoʻoni ki ai he ʻaho ko eni. Kau ʻa natula. Siʻi longo e meʻa kotoa pē. Ke fakaʻapaʻapa ki he tamaioʻeiki. ʻE moʻui ʻa e Māfimafi. Folofola mai ʻa Sīsū. Ko au ko e matapā au. Ko au ko e tauhi lelei ʻoku foaki ʻeku moʻui koeʻuhi ko e tokolahi. Ko au pē ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Fakafetaʻi. ʻA e fakakoloa kuo ke fai. He kuo falo ko e malanga mai ʻa Sione mei matāfanga. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala kotoa pē. He ko e fiefiaʻanga ia. He kuo talanoa ki ai ʻa e palōfita. Kuo fakatau koe. Ka ke haʻu ke ke maʻu e vai. Maʻu taʻetotongi. He ko e taʻataʻa kuo lilingi. Pea mo e vai kuo tafe. Kuo mate ka mou moʻui. Ko ia ʻoku fanongo ke fanongo ki he talanoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau tō mohe he huafa ʻo e ʻEiki. Te nau toe tuʻu ke mamata ʻa Sīsū tonu. Ka ko e toka ʻemau ʻamanaki. He ko Tēvita ʻoku hangē ʻoku ngalingali matamata kovi ki he lau ʻa e tangata. Ka naʻe taumaiā ke ʻilo ʻa e lilo ʻene moʻui. Ko siʻene ʻalu ange pē kia tali. Ko ʻena pōtalanoa ia ko e ngāue ko e siasi. Ka ʻi ai pē ʻa e ngāue siasi ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita. Ke fai e feilaulau mo e foaki. Kae tā ki he fānau ʻe ʻai e pola ki he konifelenisi. Lea e ngāue. Moʻoni ʻa Sīsū. Kapau ʻoku ʻikai ke mou tui ki heʻeku lea, tui ā ki he ngāue. Moʻoni pē tautapa kuo fai. Sīsū, fakamolemole. ʻE hoko ki ho puleʻanga pea ke manatua au. Ka ko e tali fakafetaʻi ʻa e ʻEiki toetuʻu. ʻE taʻi ʻi Palataisi mo au he ʻaho ni. Ka ko e fiefiaʻanga ia ʻo e fakakoloa. Ko e koloaʻanga ia ʻa e siasi. Mātuʻaki ongo. Ko e kaungā pilikimi ʻo e hala fononga. Ka kuo ke polopolo ʻe koe ʻa e vāhenga ʻo Kolofoʻou he pongipongi ni mo e taʻu. Ke kamata atu ʻa e fononga ki faʻitoka. Ka neongo ko e kiʻi fale ʻoku siʻisiʻi. Ka neongo ko hono ʻātakai ʻoku fakapoʻuli. Ka neongo ʻoku ʻafu pea vela. Pea ʻoku talanoa ki ai, ko ʻeku tamai koe ʻa e popo. Pea ʻalu hifo e kelemutu, ʻio ko ʻeku faʻē mo ʻeku tuofefine. Talanoa pē ki ai. Ko kinautolu ʻoku pekia ʻia Kalaisi, ʻoku nau mohe pē. Ka neongo pē ko e hā e tuʻunga, ʻoku mātuʻaki maʻu ʻenau mohe. ʻOku moʻoni ʻa Taniela, ko e ʻaho ʻo e ngataʻanga ko e ʻaho tuʻu e lakanga. Mālō ʻaupito e ʻoi tama. ʻE hoko ai ko e tamai. Tamai ʻaki e kiʻi fānau. Mālō muʻa e ʻOtua e tokoni. Fakateunga ko e fakakoloa maʻu sevāniti. Pongipongi fakaloloma. Ko e pongipongi tuku ē. ʻIkai te mou toe fanongo ki he leʻo homou tamai. ʻIkai toe tā atu pe fai atu e talanoa fiefia. Ko e ʻaho eni kuo ngata e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku toki fakamoʻoni e lea ʻa e poto. ʻOku puna he ko e vaʻinga pē ʻa e moʻui. Ka moʻoni ʻa Siope, ʻio naʻa ku haʻu ka te u toe foki. Heʻikai te u toʻo ha meʻa pe ʻave ha meʻa. Fakafetaʻi ko e ʻamanaki lelei ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia ia ʻoku taukapo mai e Laumālie. Ka neongo e tangi mo e toe ko hotau ʻinasi ʻi he fāmili. Ko e ʻuhinga ka tau maʻu ʻa hēvani. ʻIkai ke tau maʻu ʻetautolu ʻa hēvani ha koloa lahi. He ʻoku talanoa e folofola, monūʻia kinautolu ʻoku fakaʻapaʻapa ki heʻenau tamai mo ʻenau faʻē, he lōloa honau ngaahi ʻaho. Pongipongi ko eni ʻOtua, mau hiki atu ai e feilaulau fakamālō. Koeʻuhi ko e koloa ʻo e pongipongi. ʻIkai te mau lava ke fakatatau ʻa hoʻo tauhi mo hoʻo ʻofa. Ka te mau tuʻu mei fē ke fai ʻa e fakakoloa ʻo e pongipongi ni. Tuku pē ke mau hula atu e ivi pea mo e māfimafi ʻo e toetuʻu, ke fakakoloa ai kimautolu pea mo ʻemau tui vaivai. Mālō ʻoku laumālie lelei pē ʻa e taʻahine fahu. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua. E fakalāngilangi ʻoku fai. Ka ko e hala tupuʻa ia ʻo e fāmili. ʻAho ni mo hono mamafa. Ke ke ʻafio pea vakavakaua. Manatua mai ʻa e ʻulumotuʻa. He ʻoku mamafa e fatongia. ʻAi ke maʻamaʻa e meʻa ʻoku mamafa. Faingofua e meʻa ʻoku faingataʻa. Manatua mai ʻa ʻofa kae ʻumaʻā e toenga kiʻi fānau. Fanga mokopuna ē kae ʻumaʻā e kāinga mo e fāmili. Ko e ʻulumotuʻa ē mo kinautolu ʻoku nau ʻi heni ke fai e fakakoloa. Ke nau tali e ui kuo ke fai maʻa honau loto fale. Mou fakafetaʻi kia Sihova. He ko e huafa ia ʻo Sihova. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻetau ʻalu ni, ko ʻetau ʻalu ki faʻitoka. Kae ʻoua ke hoko mai ʻa hono Laumālie ke fanguna ai kitautolu. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu. Mālō muʻa ʻoku laumālie pē ʻi Palesiteni. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua Siosiua. Ko ena e tokoni kae ʻumaʻā ongo faifekau pule. Faifekau vahenga ʻo Kolofou kae ʻumaʻā talēkita mo e mātuʻa. Setuata ē kae ʻumaʻā ongo siasi. Mau ʻi heni ke mau kau he fakaʻapaʻapa mo e fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu. Hifo mai ho Laumālie pea ke angi he matangi ʻe fā. ʻE tuʻu he tuliki ʻo e ʻapi ni, kae fai ai e fakakoloa e ʻaho ko eni. ʻOmi ha faingamālie, mai hamau taimi. Teu ʻe koe e ʻaho, ke lāngilangi ai ho huafa. ʻOua ʻe ʻOtua naʻa fakahū mai e fili, ʻe neongo maumauʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ka tuku ke mau hiki pea mau hiva. Tuku ke mau talanoa he lelei ʻo e ʻAfiona. Ko ena e taimi mo e kuo kotofa kiate ia. ʻE fai e fakaheka e folau ʻe fai. Tokoni mai ʻEiki. ʻE tau fakaheka pē pea mo e ʻAfiona. Hala fononga ʻena toenga e fatongia e fāmili. Kae ʻumaʻā kinautolu fanongo mai mei he ope. Ko e tapa kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Tuku ke mau kau he ʻaho ko eni. Ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. He kuo mana Sihova maʻa hotau loto fale. Tau fiefia. He ko e meʻa ia ʻa Sihova. Neongo e fakakoa mamahi e hala fononga. ʻAi tau mai ā te mau toe lava ke taʻofi e ipu vai kuo mahu. ʻAmusia pē fale ʻe holo kae toe langa. ʻAmusia pē siu ki tuʻa tonga ʻe fai e toutai kae foki. ʻAmusia pē tahi ʻe huʻa pē mamaha. Ka ko e ʻalu ni, Tēvita, ko e tatau tokua. Fulaua. Ko Sihova, ko hotau ʻOtua ia. Ko ia ʻe ne fai e fakakakato. Afe mai ʻa ho Laumālie ʻo fai ʻa homau fakakoloa. Sino, ʻatamai, tēpuʻi homau laumālie. ʻA tau ngāue ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho mo hono koloa. Fai ʻa e fakamolemole ʻa e ʻAfiona, hāʻele mai ʻoua naʻa ke hiki. Ka ke tali kimautolu mo e feilaulau pea ke fakakakato. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko e ʻAlo. Ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ai mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi ʻaloʻofa, ke ʻafio ʻia Tēvita Langi, siʻi fakaʻekeʻeke ʻene fononga mei taimi ki ʻitāniti, fakahū e kau mai ʻulumotuʻa mo e fānau, setuata e kau mai mo e faifekau mo e vāhenga, tauhi pē ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. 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 ʻApasia ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e aoniu. Fakaleveleva. Ke ʻOtua ʻoku fakafeauloto ki ha fāmili, pea mo ha kakai ʻoku tō loto ʻi ha mamahi. Ko e fakamolemole lahi atu, Soakai, mo e kiʻi faingamālie ko eni, ʻi fakahā ai ʻi fatongia, mo fakahā atu ha fakamālō. ʻIkai lava fakasiʻia ʻe he ʻOtua. Ka mo ia fakaʻapaʻapa langilangi pea mo e ngeia. Neʻe ko e lotu kuo tau ongona. ʻOku ʻikai pē ʻataʻatā ha meʻa. ʻE pilikimi ʻoku tau fai, ʻi he meʻa fokotuʻutuʻu kuo ne feia. Hangē ko ia ko e malanga māʻoniʻoni. Kuo ʻinasi e fāmili kae ʻumaʻā e siasi he ʻaho ko eni. Mālō pē ʻene ʻomi pē ʻo tuha mo hotau ngataʻanga mo hotau vaivai. Pea heʻikai ke tau hanu. Heʻikai lahi ange ʻetau ʻofa ʻi heʻene ʻofa. Heʻikai lelei ange ʻetau tauhi ʻi heʻene tauhi. He kuo tau aʻusia e ʻaho ko eni. Pea ʻoku fai fakamālō atu. Mālō hono tali ʻetau fakafaka. Kuo hake ʻi ho loto fale. Pea ʻoku afuhi ai foki ʻa e funga vaka lotu ʻo e siasi. ʻOku fai ai e fakatauange ki he ʻOtua. ʻOua pē naʻa fai haʻatau liʻaki heʻikai tau malava. Ko ia ʻoku pehē ai e kiʻi fatongia ʻoku tukuni, pea ʻoku fai e kole fakamolemole lahi atu. Ko hono moʻoni heʻikai lava, heʻikai ko tuku e kiʻi fatongia ni ko e fakatatau. Ko e mahuʻinga ʻo e fengāueʻaki kae ʻumaʻā ʻetau ʻi he, ʻetau taha ʻi he siasi hā mai ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻokoʻoko ai e setuata, kae ʻumaʻā siʻi tuʻunga finemātuʻa. ʻA e takapau ʻoku tuku, ʻe lona lava atu ʻaki ʻa e kiʻi fatongia. Pea Fakatauange mo e lava kuo fai ʻe he tama. Tuku muʻa ke lava atu ai e kiʻi fatongia ko eni. Naʻa ʻaonga ko ia ko e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi homou lotolotonga. Fai kole fakamolemole lahi atu Soakai. Mahino hoku ngataʻanga he ko e tangata. Kei ʻOtua pē ʻOtua ia. Mahino ʻaupito ʻeku tōnounou. Tapa kehekehe. Kae fakafetaʻi hotau laumālie kei hoko e ʻOtua ko e muʻa vaka. Ke ne hanga fakatōtō e ngaahi naua. Ka ʻomi tautolu, tau toe fekita. ʻAho tāpuaki peheni. Neongo e lau e mate pea mo e faingataʻa. Ka ko ia ko e ʻOtua ʻoku feʻunga pea mo e feituʻu na. Kae ʻumaʻā e fāmili. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku tau fengāueʻaki ai ʻi he laulaʻā mo e pilikimi ʻoku tau fai. Fakakātoa ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻa e ngaahi ngataʻanga, pea mo ʻato vaivai, ko e ngataʻanga ia ʻo kātoa Kilikai. Fakatauange ki he lelei lahi ʻo e ʻOtua. Kei pehē ai pē ʻetau tō takanga. Ke fakakakato, fakahikihiki mo e fakalāngilangi ʻoku tau fai ki heʻene koloa. Naʻe ʻomi ke koloaʻaki he fāmili ko eni. Ko ia pē kiʻi fatongia kuo tuku, pea mo e ngāue kuo fai. Mālō ʻaupito e meʻa hono kotoa. Pea mau tatau atu. Anga tatau. Mālō. Fakafetaʻi e lālanga. Mālō. Fakafetaʻi e teu. Mālō. Fakafetaʻi e fakaʻikiʻiki. ʻO pola ʻi he muʻaki ʻo e fanga ʻi he mamahi. Mālō. ʻO fakaʻofa atu pē ʻa fakafetaʻi ʻa ʻofa līʻoa kuo mou poto atu ʻi he siasi. Tuku muʻa ke ʻatā mo kātoa ki Kilikai. Mālō. Fakafofonga atu. Fakamālō. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Mālō. Ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pola ʻo e mamahi. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Mālō. ʻO e tā faifekau tui pulotu kātoa. Mālō. Tapu ki he sekelitali lahi ʻo e konifelenisi ʻo e siasi. Mālō. Tonga houʻeiki ʻo Tonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga ʻo e kolo ʻeiki. Mālō. Pea ʻoku fakatapu ki he faifekau pule ʻo e vāhenga Fofoa. Mālō. Pea mo Haʻa Taulaʻeiki. Mālō. Fakatapu ki he houʻeiki. Kae ʻumaʻā kātoa Kilikai mo Haʻa Matāpule. Mālō. Fakatapu ki he maʻuʻanga ki he pekia. Tēvita Lalakailangi. Ne fakatahatahaʻi mai, fakaʻosi ai ʻa hono siasi, Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Tonga. Mālō. ʻOku ne ʻepa mei he fakalakepa. Fakatapu ki he fau, kae ʻumaʻā e motuʻa. Fakatapu ki he kiʻi fānau, kuo nau lava mei Aotearoa, ko e kau pule. Viliami Langi Junior, ʻOfa Junior, ki Lavinia. Kae pehē ki hono tehina, ʻoku toe pē taha. Ne lava mai mei fonua lahi, ʻAmelika. Sione Fanga. Pehē ke fakatapu kia Sālote Lousi. Mālō. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻInoke Tonga Fakavale mo Siosiua Tonga. Mo e tafaʻaki ʻo ʻene faʻē, Veisinia Mafi Tonga Langi. Mālō. Kae ʻumaʻā Tuna mo e fanga tuofāfine kotoa. Ka tuku muʻa ke fakatapu mavahe ki he siasi ʻoku nau meʻa. Mālō. Ke ʻatā moʻoku. Ke u fakamālōʻia ʻa e tautuʻa ʻoku ke fakahoko ki he kiʻi masiva ni. Mālō. ʻO mau afuhia ai ʻi he tāpuaki fakalangi. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau pule vāhenga koloʻeiki. Mālō. Mo e tokaki hotau malanga, hotau tala ʻo e pongipongi ni. Ke u masiva lea. ke fakamālōʻia e fuʻu koloa fakalaumālie kuo mau loto lahi ai ʻi he pongipongi ko eni. Neongo ʻetau lofu hake pē ʻautā ʻo e pule fakaleveleva. ʻOku hoko hotau tuʻua mau ki ʻapi masi. Fakafetaʻi. Ke mau loto lahi. Naʻa tuku pē ke fakahoko atu ki he feituʻu. Tuku pē muʻa ki he ʻEiki. Ke Sātai pea Sātai. Ko ʻemau tala he pongipongi ni, ko e fufunaki ia ki heʻemau moʻui, ke mau kahoa ia ko e tau leva. Teʻeki toe ngalo. Mālō e meʻa mai. Ka mālō e ʻafe tala ʻa e palesiteni. Siasi. Ke ne tā ʻa e fakatanga ki he fānau. Ke meʻa mai ʻa e ʻOtua, ʻia masiva ko eni, ke fai Mālō. Ko ʻemau kiʻi koloa pē ia, mo tangataʻeiki, vaikāpule ʻo e vāhenga lalahi, ʻo Valofa. Ko ʻata vai, mau koloa ia. Mālō. ʻOku fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē. Mālō. Fakafofonga atu ki he fānau masiva mo e tehina. Mālō. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Fakapulupulu feituʻu ni, mo e kau taulaʻeiki ʻo e siasi, mo e siasi kotoa. Mālō. ʻAki ʻene kelesi. Mo e ʻofa līʻoa mo e meʻa mai mo e folofola ʻa e ʻOtua. Mālō. Mo e monūʻia, hala fononga ʻetau. ʻIo. Moʻoni ʻo lotu. Ka mai ā, ko e siu ki tuʻa Tonga pea toe foki. ʻIo. Ko e folau ki ʻItālia. Fakafetaʻi. Mālō. ʻIo. Ko e lotu lelei ke meʻa mai mo ia. Tuku pē muʻa ke ʻūkuma ia. Ke puke nima ia. Moʻoni. Ko ʻemau kiʻi mataʻikoloa pē. Fakafetaʻi. Mālō. Ke mau ʻalea lelei. Moʻoni. ʻE fakahā ko hoʻomou meʻa mai. Tuku pē ke hūfanga he lotu. Ke u nofo ai. Ko ia pē ʻa e fakahoha. Ke pele mai malanga. Tau tatau. Mālō. Molemole pē kātoa ki Kilikali. Mālō. Tuku pē muʻa ke u toe kiʻi fakahoha pē. Mālō. Ata pē ʻa Tēvita Lalakailangi, mei Fakalakepa, pekia. Tapu, meʻa atu e kau taulaʻeiki ke fakafeʻiloaki. Pea hili ua kātoa ki Kilikali. Meimei ke ʻi taimi nono mei heni ko mau ʻi kiʻi fānau pē ia. Mālō. Pea mo e kiʻi konga mane ke hamu pē. Ke meʻa mai muʻa, tāpuaki. Pea ke ʻilo ai. Mālō. Ka tau toki hoko atu. Ko ia pē kiʻi fakahoha. Mālō, mālō pē. Mālō. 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 muaʻi. Do to give yourself room. Just leave it out. By the way, don't move your thing, huh? Because then you're struggling to, you know. Okay. 88. Mavava ʻa māmani kotoa. ʻA māmani kotoa. ʻI he taʻu mai ʻo tatou e kau, ʻi he taʻu foʻou ni. Nofo mo ke lau ʻo ngaahi ʻaho. ʻO ngaahi ʻaho. ʻO fanongo ki he ʻofa ʻafuato. Hina ki taua mo tatou kanga. Mo tatou kanga. Mo e kau fononga ʻoku fai ʻi he ʻaho tofa. ʻA māmani kotoa. ʻA māmani kotoa. ʻI he taʻu mai ʻo tatou e kau, ʻi he taʻu foʻou ni. Nofo mo ke lau ʻo ngaahi ʻaho. mai ʻe hāʻele mai. ʻE ko e langilangi. ʻE langi ʻo te ʻAti. ʻE langi. Mei he langi. ʻE Tulou. ʻaʻahi ki hotau fale. Hotau fale. Tamake ke tuʻu hake. Tuʻu hake fai e ngāue ʻa. Fai fakavavevave. ʻOua ʻe tokonoa. ʻOku Sihova. If you want to. Fai atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻo e pongipongi ni. Mau lau monū pea mau lau koloa he ngāueʻanga ni. Maama mai hono laʻā pea māfana ai homau loto ʻo e pongipongi ni. Neongo ko e ʻapitanga eni ʻa mamahi, ka ʻikai ala malava ke mau hanu pe te mau lāunga ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi pē homau laumālie ʻOtua. ʻAve ʻa e taha, mautolu eni kuo mau kei maʻu faingamālie hala fononga. ʻI he kei fai ai homau fatongia, fakafetaʻi mo e fakamālō ʻo e pongipongi ni. ʻE te mau lau mei fē pea ngata ki fē ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. ʻOfa fakatātā ki he moana, fakatātā ki he moʻunga. ʻIkai te mau kei ʻā, ka kuo mau anuanu ʻi he ʻofa ko ia, he pongipongi fakakoloa ko eni. Neongo, tamai ko eni kuo ne fakatātā ai kimautolu he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ka ʻoku mau tali fakafetaʻi he ko koe naʻa ke foaki pea ko koe pē ʻoku ke toe toʻo ʻave. Fakafetaʻi pē homau laumālie, homau koloa ʻi he ngāueʻanga ni. ʻOku ʻikai puli ʻa e ʻaho mo hono ngaahi ngāueʻanga. Mālō ʻoku kei fakalaumālie lelei pē fahu. ʻOua naʻa ngalo siʻo kaunanga mo e taumaiā fatongia he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Manatua mai ʻa e ʻulumotuʻa, heʻikai ngalo ai siʻi fānau paea. ʻE ʻOtua, ʻoua naʻa ngalo mei ho fofonga ongo fāmili ʻi he pongipongi ni. Mo e ʻofa kuo tuku ʻi homau haʻohaʻonga. Taumaiā ʻe ʻOtua, ko ʻemau ʻi heni, ko ʻemau kafe kaungā mamahi mo e fāmili ko eni. Ka ʻoku kei tuʻu fakaholo pē ʻenau ʻofa ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga e tamai ʻofa ko eni. Ka ʻilo ai ʻa e fahu, pea mau maama ai mo kimautolu he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fakahemata, tofi mai ʻa e maʻa e moʻui. Fai ʻaki ʻa hono fakakoloa siʻi fānau paea he pongipongi ni. ʻEnau maʻu ivi ko e ʻuhinga ko honau fatongia ki he kakai ʻo e pongipongi ni. Ka ʻi ai ha melinga ai, tuku ā ke mau lave ai mo kimautolu. ʻEmau tō ʻinasi mei heʻenau ʻofa. Ko ʻemau lotu ia ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Mālō. maʻu pē ʻa e fale. Fakahela mai. Ko māmani ko e vano, Thank you. Naʻe fakavave ʻi he iʻa naʻe pau ki he Tangata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakangāue, ʻe fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate. ʻA ʻoua, ʻa ʻoua naʻa mohe, ʻUhinga, ʻuhinga taʻengāue. ʻA ʻoua naʻa mohe, ʻUhinga taʻengāue. Ka taʻengāue. Ngāue ʻofa ʻoku tafita, ngāue fua lahi, tahi mo ʻamanaki, ʻe toliki ʻe ʻapi. ʻA hoko, ʻa hoko ʻe tokai, ʻa efi, ʻa efi ʻe fielahi. ʻA hoko ʻe tokai, ʻa efi ʻe fielahi, fielahi. Ngāue ʻofa ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻu, ngāue ke hulu atu, ko ia pē ko e maʻu. ʻOku fakaloloma siʻi kāinga fononga, kuo tomo humu he hala, kitaua kuo lava, ʻa mei he faingataʻa, ko Sihova naʻe taki fononga. Fakaloloma siʻi kāinga fononga, kuo tomo humu he hala, kitaua kuo lava, ʻa mei he faingataʻa, ko Sihova naʻe taki fononga. ʻE Sīsū ē, ke ke taki ʻa e fononga, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tali mei muʻa, ke ke vetekina ʻeta fononga. Hela kape mo tokanga, toʻo ʻetau kavenga, Kalaisi mo hono taʻataʻa, ʻoku mau folofola, pea ʻuhinga kia Sihova, ko ia pē taki muʻa he hala. Hela ʻi he fakaʻamu mei he taʻu kuo ʻalu, ke ta toe kau ʻi ho fāmili, ka ui mai ʻa e ʻEiki, ke pule mafimafi, ngata leva holi mai ʻamanaki. ʻE Sīsū ē, ke ke taki ʻa e fononga, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tali mei muʻa, ke ke vetekina ʻetau fononga. ʻE Sīsū ē, ke ke taki ʻa e fononga, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tali mei muʻa, ke ke vetekina ʻetau fononga. Mālō, mālō, mālō. Ikuna. Hoku kāinga ko lau ē, ʻoku ke mai mata, ko taimi ʻoku ʻalu, ʻoku ʻalu mālō pē. Hoku kāinga ko lau ē, ʻoku ke mai mata, ko taimi ʻoku ʻalu, ʻoku ʻalu mālō pē. Ko koe pē, Sīsū ē, ko koe pē, tuku ke u fanga. Tuku siʻa vai laumālie, siʻa vai laumālie, sino mo e ʻatamai. Amo ke tota, amo he taimi ʻoku faingataʻa. Ko e lotu ko ia ʻo taha, amo ʻi he ko eni. Amo ke tota, amo he taimi ʻoku faingataʻa. Ko e lotu ko ia ʻo taha, amo ʻi he ko eni. Sīsū ē, ko koe pē, Sīsū ē, ko koe pē, tuku ke u fanga. Tuku siʻa vai laumālie, siʻa vai laumālie, sino mo e ʻatamai. Ka hili e tau nofo ʻi māmani, ke tau hū atu ki he loto langi, ʻo nofo ʻi he muʻa talu, ʻo ni he ʻalofi ʻo e Tamai. Ka hili e tau nofo ʻi māmani, ke tau hū atu ki he loto langi, ʻo nofo ʻi he muʻa talu, ʻo ni he ʻalofi ʻo e Tamai. Sīsū ē, ko koe pē, Sīsū ē, ko koe pē, tuku ke u fanga. Tuku siʻa vai laumālie, siʻa vai laumālie, sino mo e ʻatamai. Amen. Māmani ko e toafa ʻoku ʻuluʻa e faingataʻa, ʻapiʻapi ʻa e fananga ē, ʻa Sīsū ʻene fananga ʻi he toafa. Māmani ko e toafa ʻoku ʻuluʻa e faingataʻa, ʻapiʻapi ʻa e fananga ē, ʻa Sīsū ʻene fananga. Thank you. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e taʻahine ko Sina Lauliʻi Faletuʻuloto ʻoku ne meʻa. Tapu ki he Fahu mo e ʻUlumotuʻa. Tapu foki ki he tamai, ka ko e tokoua, ko e kui, tangata ko Tēvita Lalakailangi, ʻoku ne ʻepa ʻi he Fakalaketoa. ʻOku ou tapu ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā e siasi. ʻOku ou kole pē ki he faingamālie ko eni, ʻuhinga ko e pule taimi kuo ʻomi mei he toketā, ke fakahoko ai e fāmili, ke fakahekeheka e pekia. ʻOku ou tulou atu Sina Lauliʻi, ʻuhinga ko e fakahohaʻa e fāmili mo e siasi mo e maheni, ko e faingamālie fakaʻosi eni, ʻe meʻa mai, ke fefeʻiloaki mo e pekia, he taimi pē eni. ʻUhinga, ko e tuʻutuʻuni ko e 11, fakahoko ai ʻa e fatongia ʻo e siasi Tonga Houʻeiki ko Nukuʻalofa, ki heʻenau sipi ko e pekia, ne ʻepa fakalakepa. Ko ia pē kiʻi fakahohaʻa. Mālō ʻaupito. Haua, haua, haua. Ko e hā? Thank you. Taha Ko e himi ke fai atu hono fakaheka ʻo Tēvita Lalakailangi. Ko e mita lōloa 356 himi, ko e mita lōloa. Nofo pea ke manatu, he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. 356, ko e mita lōloa. Ke kamata hiva mo e lotu mo e fakafetaʻi ki hotau ʻEiki. Nofo pea ke manatu, he ko e nofo tutuku. Ko e moʻui ni ʻe ʻalu, he kuo ʻosi tukupau. Fakafetaʻi. Ko ʻetau nofo muli, ʻikai ko e ʻapi eni. ʻE tofiʻa e mamahi, ko e nofo ʻe veteki. Ka ui mai ʻa e ʻEiki, ʻalu he nofo taimi. Kuo ʻosi hono laini, heʻikai toe toloi. Fakafetaʻi. Ia pē. Ia. Ke ʻalu ʻi he hala ni mo e ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi. Pea te tau ʻalu leva ʻo nofo ʻi he tanuʻanga. Ka tali ki he ʻOtua ki he ʻaho ne kotofa. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo honau fakamanatu. ʻOku ou ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, pea ʻi he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē. Ka ʻe ʻikai te na mafao atu hono nima ki faʻitoka, neongo ʻenau tangi ʻi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, ʻo hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ika ʻi he kupenga, pea hangē ko e maʻu ʻo e manupuna ʻi he tauhele. ʻOku pehē ʻa e tauhele ʻe fānau ʻa e tangata ʻi he ʻaho ʻo e kovi, ʻo ka hoko fakafokifā ia kiate kinautolu. Kuo ʻalu hoku ngaahi taʻu pea ʻave ia ʻiate au ʻo hangē ko e fale fehikitaki ʻo e tauhi sipi, naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupenu, te ne tuʻusi ʻe motu au ʻi he fakaʻausino, mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō ʻoku ne fakaʻosi au. He ko e kau muli ʻa kimautolu ʻi ho ʻao mo e kau ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau mo e ʻata homau ngaahi ʻaho ʻi māmani, pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻa. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ho nima ke fai, fai ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho hoku tukuange. Ke ke ʻalu pē koe ʻi ho hala kae ʻoua ke hoko ʻa e ngataʻanga, he te ke mālōlō pe te ke tuʻu ʻi ho lakanga ʻi he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ʻi he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku ngutu, ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au pea lolotonga ʻeku fifili. Naʻe vela ʻa e afi, pea u toki leaʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga mo hono fuofua ʻo hoku ngaahi ʻaho. Pe ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ʻi hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni kuo nau mamahi taʻeʻaonga, ʻoku nau tānaki ʻa e koloa pea ʻoku ʻikai te nau ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, pea naʻe ʻikai mafaʻa hoku ngutu, koeʻuhi ko koe naʻa ke fai ia. Toʻo atu ho taʻa ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he taʻa ho nima. Ka ke tautea e tangata ʻaki e takitala ʻi heʻene hia, ʻoku ke pule ke mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni, ko e vaʻinga e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi, ʻi he teʻeki ai te u ʻalu heni pea teʻeki leva. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata kotoa pē. ʻI he teʻeki ai fakatupu e ngaahi moʻunga, pea teʻeki ai te ke ngaohi e fonua mo māmani. ʻIo, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe mo e ʻaneafi hono hili ange ia pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia pea tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi ia pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fūfū ʻi he maama ho fofonga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku faʻa ʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ʻe 70. Kapau ʻe hoko ʻi hono mālohi ke 80, hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. ʻOku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau? Hangē ko ho manavahēʻia ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē hoʻo akonaki ʻa kimautolu ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou koeʻuhi ko ho kau tamaioʻeiki. Ke ke fakamākona vave ʻa kimautolu ʻaki hoʻo angaʻofa. Koeʻuhi ke mau fiefia mo nēkeneka ʻi homau ʻaho fulipē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki hoʻo kau tamaioʻeiki hoʻo ngāue, pea mo hoʻo nāunau ki heʻemau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua. Pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ngāue ʻa homau nima ke fakamaau ia. Kolōlia he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai, pea pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. ʻA ia ʻene pehē, Kuo fakamoulaloa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻilongofua, pea ʻoku ʻataʻatā ia. ʻA ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivai ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki hanga ʻo nofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo ʻiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Kae ʻikai. Pea ko e hā ʻe fai ʻe kitautolu kuo papitaiso ki he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toe tuʻu ʻa e mate? Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kitautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku ou fakahā ʻi hoʻomou fiefia, ʻA ia ʻoku ou maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea kapau ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata ʻoku ou tau mo e fakamanu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākā ʻia kimoutolu, ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. Ā hake ki he māʻoniʻoni pea ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ia ko homou fakamā. Ka ʻe pehē nai ʻe ha tokotaha, ʻE fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate? Ka ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale koe. Ko ia ʻoku ke tūtuuʻi ʻoku ʻikai fakaake ia kapau ʻoku ʻikai ke mate. He ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai te ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tenga pē, pe ko e uite nai, pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē, he ʻoku ʻi ai ʻa e kakano ko e taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻo e ngaahi ika, mo e taha kehe ʻo e fanga manupuna. Pea ʻoku ʻi ai foki e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamaama. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ko e fakamaama ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu, he ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e toetuʻu ʻo e mate, ʻoku tūtuuʻi ia ʻi he ʻauʻauha, ʻoku fokotuʻu hake ia ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻoku fokotuʻu ia mo nāunau. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻoku fokotuʻu ia ʻi he mālohi. ʻOku tūtuuʻi ia ko e sino fakakakano, ʻoku fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. ʻOku ʻi ai e sino fakakakano, pea ʻoku ʻi ai mo e sino fakalaumālie. Pea kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko e ʻĀtama fakamui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano, pea toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ʻoku mei he kelekele, ʻoku kelekele ia. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekeleʻia, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekeleʻia. Pea hangē ko ia ʻoku mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. He hangē ko ʻetau ʻi he tatau ʻo e kelekeleʻia, te tau maʻu foki e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni, ʻe kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā ʻi he kemo ʻa e matu, ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ho hū? ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? Ko e hū ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻumaʻu taʻengāue ʻo tupulekina mou ai pē ʻi he ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Tau fakakakato kotoa pē ngaahi ouau heni. Tau ki ʻapi ʻa Tēvita fakakakato mo tuku hono maʻu ʻi faʻitoka. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻAlo ʻOfaʻanga, ke ʻave ʻa e laumālie ʻo hotau tokotaha ni. Ko ia ʻoku mau tuku atu hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, mo e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuo nounou ʻene moʻui. pea ʻoku fonu ia ʻi he mamahi. ʻOku tuʻu hake ia, pea tuʻusi hifo ʻo hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea puna atu ia ʻo hangē ko e ʻata, pea ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. Ko e kuo tukupau hono ngaahi ʻaho, ko e lau ʻa hono ngaahi māhina ʻoku ʻiate koe, kuo ke tuʻutuʻuni mo hono fakangatangata, ʻe ʻikai te ne toloi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate ia, kiate au te u tatali ai kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Kapau te u tatali, ko hoku fale ʻa e faʻitoka pē, ko hoku mohenga ʻi he fakapoʻuli. Kuo u pehē ki he popo, ko ʻeku tamai koe, pea ki he kelemutu, ko ʻeku faʻē mo hoku tuofefine. ʻE ʻalu hifo ia ki he tāpuni ʻo e luo, ʻo ka tau ka mālōlō ʻi he efu. Ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei hēvani, naʻe pehē mai kiate au, Tohi, ngata heni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia, ʻa ia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku lea atu pehē ʻe he Laumālie, he ʻoku nau mālōlō mei heʻenau ngāue, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu ki he kelekele ʻeiki. Tapu ki he fahu. Kau mai houʻeiki. Fakatulou atu Sakai. Kau mai kātoa Kilikali, mo e fale Haʻa Matāpule. Tapu kia Tēvita Lalakailangi. Toka e fakalakepa ʻi hono ʻapi. ʻA ia ʻoku ne fakamāʻopoʻopo kitautolu he hoʻatā ni. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Kau mai ongo taʻifale mo e fāmili. Fakatapu mavahe kia Lavinia, kau mai ki he fānau paea. Fakatulou atu ki he faifekau, kau mai Haʻa Fakaʻolunga Tonga. ʻOatu e fakatapu ki he Minisitā Moʻui Mālōlō, kau mai Fakafofonga Tongatapu 2. Mo moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he fakamoʻoni he nāunau ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi ai hotau lotolotonga. Tapu ki he setuata kau mai siasi. Te tala mo kāpui hē, kae ʻatā ke fai atu ha talanoa ki he talanoa lōloa mo e talanoa mālie ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ko Tēvita Lalakailangi. Fakamolemole atu pē, ka anga fēfē, ko e ngataʻanga pē ia. Kae tuku pē ke u lavelave atu ha konga siʻi pē ʻo e talanoa moʻui ʻo e tangataʻeiki. Ko Tēvita Lalakailangi, naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa ko Sione Langi pea mo Veisinia Mafi Kakau ʻo e Hala Tuʻu Tonga. ʻE fakakoloa kinaua ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻe toko ono. Ko e fika ʻuluaki ko ʻIsileli Samisoni, ʻosi pekia. Fika ua ko Hakau Motumotu, ʻosi pekia mo Hakau. Fika tolu ko ʻAulola, ʻosi pekia mo ʻAulola. Fika fā ko Viliami, ʻosi pekia mo Viliami. Ko e fika nima ʻi he ʻaho ni ko Tēvita Lalakailangi, ʻa ia ʻoku ne fakamāʻopoʻopo kitautolu he hoʻatā ko eni. Ko e toe pē tokotaha ko Sione Fangumalingi mei Falelahi Langi, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe tupu pē ʻa Tēvita ʻi Nukuʻalofa ni, pea hū atu ki he CPS ʻa Nukuʻalofa. Lava ʻene ako ai pea ʻalu ai pē ki Liahona, fakakakato e high school. Pea naʻe ʻosi pē ai pea ne lava atu ki heʻene moʻui fakatalavou, ʻo ʻeveʻeva ki Vavaʻu, sio ki he fāmili, pea haʻu ai ʻo ʻalu, ʻalu ai ʻa Tēvita ki ʻAmelika. Pea hoko ai ʻo maʻu ai ʻa e uaifi, pea fai tāpuekina ʻaki he ʻOtua ʻene moʻui, ʻaki ʻa e fānau ʻe toko nima. Ko e fika ʻuluaki ko Lavinia Langi, fika ua ko ʻOfa Langi, fika tolu ko Viliami Langi, fika fā ko Tina Langi, ko e siʻisiʻi taha e fānau ʻa Tēvita Lakailangi ko ʻInoke. Foki mai ʻa Tēvita mei ʻAmelika. Siʻi haʻu pē ʻo nofo heni, hono ʻapi. Pea aʻu ai ki ha tuʻunga, hoko mai ki he ʻaho 4, māhina ʻuluaki, 2023, kuo fū ai hono kava tuku ki he moʻui ko eni. Te u kiʻi talanoa siʻi atu pē kia Tēvita Langi. Ko Tēvita, ko hono lakanga ʻi he siasi, ko e tangata fanongo. Pea ʻoku talanoa ʻaki ʻa kinautolu ʻoku fanongo lelei, ʻoku mahino leva ai ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame. Ko kinautolu ia ʻoku nau hangē ha vaine ʻoku nau tuʻu hono matafale. Pea ʻoku fakahā mai hono lau mo hono fua ʻi hono faʻahitaʻu, kae haʻo ʻene fānau ʻo hangē ha ʻōlive ʻi he keinangaʻanga. Ko e lakanga ia ʻo Tēvita. Ko ʻene folofola manako ko e Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻo aʻu ki he veesi 6, te u nofo ʻi hono fale ʻo lauikuonga. Ko ʻene himi manako, ʻEiki ko e ʻofa au, ko e moana loloto. Ko e tangata fakafotungofua. Naʻe hā mai kiate ia ʻe ʻofisi mai ʻene moʻui ko e tangata moʻui fiefia. Ka naʻe eʻa mai hono laumālie, ko e laumālie ʻo e foaki. He moʻoni ʻa e ʻaposetolo heʻene kalanga ki Loma, Loma, ko ʻetau feilaulau ni, ko e feilaulau ki he ʻOtua moʻui, sino, laumālie mo māʻoniʻoni. Ko Tēvita, ko e Hepelū moʻoni. ʻA ia ʻoku hifo mai mei ʻōfisi, ʻoku lata ange ka tali. Naʻa pōpō lave pē mo tali, ʻa eni ko eni ki falekoloa ko ē ʻi muʻa hanga ki ʻapisiasi. Mau talanoa ai, pea talanoa ai ʻa Tēvita. Ko e ʻuhinga ko e siasi, kae ʻumaʻā mo e lotu. Sio au ia ki ai hangē ʻoku kehe ʻeku sio au ki ai, ʻi heʻene natula mo ʻene ʻulungaanga. Ka naʻe fisi mai ʻene tōʻonga moʻui mo ʻene talanoa, faifekau, te u ʻai e pola he konifelenisi ko eni. Mālie pea tangane ngāue, he moʻoni ʻoku ʻikai ke lea e lea, ka ʻoku lea e malanga ngāue. Fakafetaʻi. Maʻu koloa. Fakaʻinasi hake ʻa e fungavaka ʻo e siasi. Ko e maka naʻe liʻaki, ka kuo hoko ko e fungani maka. Pea fielau, ko e laʻā ʻoku laumālie ko Sīsū pē maama. Tēvita he ʻaho ni. Ka tau tuku atu, ʻEiki Palesiteni. Kae ʻumaʻā Sekelitali Pule. Pea ʻoku meʻa mai eni, ʻa e tokoni, ke fakaheka ho fononga, ko e siasi ē, kae ʻumaʻā mo e kāinga, ʻoku nau ʻi heni, fakamolemole, toki fakakakato ongoongo ki langi, pea ta hūfanga he ʻakau fakalava, ko Kalaisi, leveleva e malanga tuʻa ʻofa atu. Tuku pē muʻa ke u hoko atu e talamalu kuo ʻomai. ʻO mātuʻaki ʻapasia ki he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻO tuku pē muʻa ke u lau atu e kiʻi folofola. Fai ʻaki ha akonaki, ʻo kiʻi poupou. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, mātuʻaki mahuʻinga ki he moʻui ʻa Tēvita Lalakailangi. Sione vahe 8 veesi hono 4 mo e 5. Sione vahe 8 veesi 4 mo e 5 ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻa nau pehē kiate ia, Akonaki, naʻe moʻua ʻa e fefine ni lolotonga ʻene tono-tangata. Pea ko eni naʻe fekau ʻe Mōsese kiate kimautolu ʻi he fono ke tolongaki ʻaki ʻa e maka. Ko e hā hoʻo lea? Ko e ʻomi e fakakaukau ko eni, pea hangē ʻoku tau ʻomai ki he meʻa fakaʻeiki kae talanoa atu e folofola pehē ni. Ko e fakakaukau, ko e matasioʻata e lotu ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻaki ʻetau nofo. Ko e talanoa e kau tangata naʻe ō mai ko e kau tangata tohi, kau Fālesi, ko e kau lotu. Ō mai ki he tangata lotu ʻo fehuʻi ki ai e fakakaukau. Ko e natula e ngāue ko eni ʻoku fai ʻe he fefine, ko hono tuha ē. Ka ko e hā e lau hoʻo lotu ʻaʻau? Ko e lotu ē, ko e lotu mo ia. Ko e tali ʻa Sīsū he lotu mo e maama ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku hao he angahala, toʻo e fuofua maka ʻo lī ki ai. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e fakakaukau, ʻoku ʻikai ko e ngāue, ka ko e meʻa ʻoku felāveʻi fakaloto. ʻE ʻosi pē punou fai ʻene tohi, pea fai ʻene malanga hake ʻo ʻeke atu ko fē kau tangata, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo fakamaauʻi koe, talaange fefine ʻikai. Talaange ʻe Sīsū e moʻoni ko ena mo au, ʻikai ke fakamaauʻi koe, meʻa pē taha ʻoku ou kole, ʻalu koe ʻo ʻikai ke toe fai angahala. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo fakamoʻoni mai ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻilo ki ai. He lava heʻetau ʻilo ki ha faʻahinga talanoa e fono, pea te tau hanga ʻo fua tautau ʻaki ha taha. ʻOku ou tui ko Tēvita, ko e taimi naʻe nofonofo pē hono, ʻi he moʻui naʻe ʻi ai, ka hangē ko e ongoongo ʻoku tau fanongo he talanoa, naʻe ʻi ai pē ʻene ngāue lelei ʻaʻana. Ka ko e matasioʻata e lotu hangehangē ʻoku ʻikai ke sai ʻa Tēvita ko ena tonu ke ʻalu ki he lotu. ʻE sai ange tautolu kuo ʻoku he lotu ha taha ʻoku nofo pē ʻi ʻapi. Ka ko e fakamāʻopoʻopo ʻa Sīsū, ko e moʻui ha taha ʻoua ʻe angahala. Ko e moʻui ha taha ʻoku tokanga ki he ʻEiki, tokanga mei loto. Kuo pau ke fakalave hono loto, he koeʻuhi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe haʻu ke talanoaʻi e moʻui taʻengata, ko e moʻui ʻo e loto. Kuo pau ke liliu, kuo pau ke ne fakafōtunga mai e meʻa ʻoku makehe. Ka ko ʻetau sio ki he moʻui ko eni, te tau fakakaukau hangehangē naʻe ʻikai feʻunga ʻene lotu. Meʻa pē taha ʻoku mahino mai he moʻui ha taha, ko e mōmeniti fakaʻosi ʻene moʻui, ko e ʻOtua pē taha te ne ʻilo. Ko e talanoa e motuʻa kaihaʻa ʻakau, ko e fakamaau ʻa māmani, ko hono tuha eni. ʻAi mo tutuki he kolosi pea tautea ke mate, koeʻuhi ko e nāunau e moʻui naʻe ʻi ai. Fakakina he kolo pea ʻikai toe ha meʻa ne fai, mā e fāmili, ʻulupunou e kolo, heʻene ngāue naʻe fai, ko hono tuha eni. Ka naʻe faingamālie e tangata ko eni naʻa ne ʻilo e lelei taha he kiʻi mōmeniti fakaʻosi ʻene moʻui, ne hanga fakatokangaʻi ai ko e tokotaha eni ʻoku totonu ke ne talanoa fakaʻosi ai ki heʻene moʻui. Pea ne talaange leva, kapau ka ke ka hoko ko e puleʻanga, manatuʻi au ki he angahala. ʻA ia ko e mōmeniti fakaʻosi e talavou ko eni, naʻa ne ʻilo e feituʻu totonu ke ʻalu ki ai mo talanoa ki ai, pea fakaaʻu ki ai hono fononga. Ko e tali naʻe ʻange ʻe Sīsū, te ta ʻi Palataisi mo koe he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, he ʻoku ʻikai lau taimi pe ʻikai lau fuoloa, ko e faingamālie. ʻIlo he matāpule, ʻi he tōʻonga moʻui kotoa pē, pea ʻalu ʻo aʻu ke fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ko e tutuki ke mate, ʻi he hia kotoa pē naʻa ne fai. Mōmeniti fakaʻosi pe naʻe miniti ʻe fiha, naʻa ne maʻu hono fakamoʻui he naʻa ne ʻilo e tokotaha totonu ke fai ki ai ʻene talanoa. Ka ʻoku hoko maʻu pē ngaahi matasioʻata e lotu he meʻa ʻoku tau ʻilo, ke tau fua tautau ʻaki e fononga. Sai ange ʻa Mele ʻia ʻAna, koeʻuhi ʻoku ʻalu ia ʻo lotu ko hono lakanga. Ko ʻAna ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane lakanga he siasi pea ʻai mo e liʻaki lotu. ʻA ia mo e lahi e maumau ʻoku hoko ki ai. Maumau he talanoa, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke talanoa feʻunga, ko e talanoa taʻeʻofa. Ka ko e mōmeniti ʻe fakatokangaʻi ha taha pehē meʻa ʻoku ʻi ai, ʻoku ne lava leva fakatokangaʻi ʻo ne ʻilo pau, ko e feohi mo e ʻOtua, ko ia e matapā ki he faingamālie ʻe hoko atu e fononga. ʻOku ou tui ʻi he talanoa kia Tēvita, neongo naʻe ʻikai ke faʻa ʻasi ange he taimi lahi, ka naʻe ʻi ai pē meʻa naʻa ne fai. Naʻe ʻi ai pē ʻene ngaahi ngāue lelei naʻe fai. Talamai ʻe he folofola ʻoku ʻikai ke fakatuotuai ʻe he ʻOtua ke ne manatuʻi ʻetau ngāue lelei kotoa pē. ʻA ia he tokanga ʻa e ʻOtua ki he ngāue lelei, tokanga ki he ipu vai. Ka foaki ha taha ipu vai, fakamanatu ki he kau ako, manatuʻi ke tāpuekina. ʻA ia ko e kiʻi ngāue lelei ʻoku ʻikai puli he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko Tēvita naʻe ʻi ai pē ʻene ngāue lelei naʻa ne fai he fāmili, fai he fonua. Naʻe manatuʻi e kiʻi ngāue ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau e talanoa e folofola ʻi he houa ko eni, ko e anga e vakai e kakai, koeʻuhi ko ʻemau lau e fono, ko ʻemau mahinoʻi. Ka ʻi ai ha taha pehē, ʻoku totonu ke tauteamate. Ka talaange ʻe Sīsū, ko e anga hoʻomou lau, kapau leva ʻoku mou hao mei he angahala, mou fai e meʻa ko ena. Naʻe ʻikai ke lava ha taha ʻo ala ki ai koeʻuhi ʻoku nau angahala kātoa. ʻA ia ʻoku ou tui he fononga ʻoku tau fai ʻoku mahuʻinga ke ʻoua te tau hanga ʻo siofiʻi ha taha fakamāuʻi he meʻa ʻoku ʻi ai. Ka tau hanga ʻo ʻave ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku mafai pē ʻOtua ke ʻofa ki ha taha faʻahinga taimi pē. Ka naʻa ne tala ʻe he folofola, naʻe ʻikai finangalo ʻa e ʻOtua ke mate ha taha. Neongo ai pe ko e hā ha angahala ko ā ha taha ki ai. Hā taupotu taha he ngāue pango kuo ne fai ha taha, ko e finangalo ʻa e ʻOtua ke tau taha ke moʻui. Pea neongo ʻetau ʻita mo feinga ha faʻahinga meʻa ke tauteʻi e tama ko ē ʻoku fulahi ni fakakina, tau manatuʻi naʻe pekia ʻa Kalaisi, naʻe pekia maʻa ha taha pehē. Lahi ange ʻofa ʻa e ʻEiki he kakai pehē, heʻetau anga ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻoku fai maʻa ha taha pehē. ʻA ia ʻoku tau nofo fakakaukau ko e lelei ʻetau ʻilo. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ʻe fakafeangai hotau loto, ko e meʻa ʻoku lave ki he ʻOtua hotau loto, ko e hā ʻetau fakafeangai ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui ko Tēvita, ʻi he talanoa e ongoongo ʻoku ne fai, tau ongona, naʻe ʻi ai pē ʻene kiʻi ngāue, naʻe ʻi ai pē ʻene meʻa naʻe tokanga ki ai. Naʻe pehē, ʻoku ʻi ai pē taimi naʻe fakaʻeke atu ke, pe hā, ko e talanoa ʻa Tēvita te u nofo pē he siasi ʻo Tonga. ʻIkai ke ʻilo ha taha pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe fakakaukau ai pē ʻa Tēvita ke nofo he siasi. Pe naʻe ʻi ai ha kiʻi maama, pe naʻe ʻi ai ha kiʻi meʻa naʻe lave ki ai. He ko e kaveinga foki mei moto ʻa e siasi, ko Sīsū pē ko e maama, ko e laʻā hoku laumālie. Naʻe ʻi ai pē ha kiʻi maama ʻi naʻe nofo ʻa Tēvita ʻo ne fakatokangaʻi ko Sīsū Kalaisi e tokotaha lelei taha maʻana ʻi he maama ko eni mo e maama kahaʻu. Pe ko e hā ha momeniti heʻene fononga, ka naʻe ʻi ai pē hono taimi naʻe nofo hifo ki he ʻOtua hangē ko e lau ki he kaihaʻa ʻakau. Kiʻi momeniti fakaʻosi ko ia kaihaʻa ʻakau heʻene ʻilo ʻa Sīsū, naʻe fuʻu fakakoloa ʻaupito. ʻOku kei ʻofa pē ʻOtua ia ki ha taha. Pe ko e hā e tuʻunga moʻui ʻoku ʻi ai, ko ʻene ʻofa naʻe ʻofa ʻaki e haohaoa, ʻofa ʻaki e kotoa, ʻofa ʻaki e lelei taha ki ha taha pehē. Pea ʻoku ou tui ko kitautolu, tau kau fakataha mo Tēvita he ʻaho ni, tau fakatokangaʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻi ai. ʻIkai ko ʻetau lau e folofola, pe ko ʻetau ō maʻu lotu ke tau palahi ʻaki ko e meʻa lelei taha te tau maʻu ai e tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata ia ko e maʻa Sīsū Kalaisi, pea ko e taha e meʻa ʻoku ne fakapapauʻi mai ki ha taha pehē. Ko e maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, maʻu mo e moʻui. Kapau leva ʻoku ʻikai te maʻu ʻa Sīsū, he ʻikai ke tau maʻu e moʻui. Kapau leva te tau fehuʻi kia Tēvita pe naʻe anga fēfē, ʻoku ʻi ai pē momeniti ʻo e tangata, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakaaʻu ki ai, ʻi ai pē taimi pehē, te ne lava fakalaulauloto ki ai, pea lava leva fakakakato e fononga. Naʻe talanoa ko e motuʻa, fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻana ko ia ki he fāmili ka hopo atu ki hala fai ngaahi meʻa kehekehe. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu e tokotaha naʻa na, ko hono kaungāmeʻa. ʻAlu e ʻakapulu foki ʻo mai kuo mālōlō e tangata ko eni. Ka kuo mālōlō ʻoku foʻi hifo he Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ki he momeniti fakaʻosi e tokotaha ko eni. Naʻa na ʻi ai hono taimi naʻa ne ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo ne folahi e folofola lau, ʻo ne hanga leva fakalaulauloto ki he ʻOtua. He ko e fononga he ʻOtua pea mo e ʻamanaki ʻapongipongi, ko e moʻui kuo hulu ni ʻa Sīsū ʻo fai e liliu. Hangē ko e lau ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, kapau ʻoku ʻi he Kalaisi ha taha ko e fakatupu foʻou ia. Mole ngaahi meʻa motuʻa, hoko foʻou e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e tokotaha kuo ne lava fakatokangaʻi ʻa Sīsū, pea ʻunu ki ai ʻo tukulolo kia Sīsū Kalaisi, foaki ʻo vete ʻene ngaahi meʻa kotoa pē ʻave ki he ʻEiki, ka haʻu ʻa e ʻEiki ʻo hoko ko hono fakamoʻui. Ko e taha ko ia ʻoku mātuʻaki liliu, pea ʻikai ngata ai, ko e fakapapauʻi mai ʻa 1 Sione vahe 5 veesi 12, ko e taha pē ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. ʻOku ou tui ʻi he moʻui ʻa Tēvita Lalakailangi, naʻe ʻi ai pē mōmeniti pehē naʻe tau toe fakakaukau, pea toe sio ki heʻene moʻui, heʻene fononga mo e ʻOtua. Pea ne fakatokangaʻi ha taimi ke ne nofo fakalaulauloto ki he ʻOtua, he ko ia pē mo e ʻOtua he mōmeniti fakaʻosi ʻene fononga, te ne fakatokangaʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻatā pē ha faʻahinga taimi, kei lava pē ʻOtua fanongo pē ha faʻahinga mōmeniti he fonongaʻanga e ʻaho. He ko e ʻOtua ʻa ʻene lelei taha maʻana ʻene fononga. Pea ʻoku ou tui ko e pole kia kitautolu, ʻoua naʻa tau tali ki ha mōmeniti fakaʻosi. ʻOua ke tau ʻiloʻi pe ta maʻu ha mōmeniti pehē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha tau ʻalu ki he ʻOtua he taimi ni. Ko e hā e meʻa te ke fili, fili kia Sīsū he taimi ni hoʻo faingamālie. Faingamālie pea ke fili kia Sīsū, ko e fili lelei taha ia. Ko ia ʻamanaki lelei ki he pongipongi, ko ia ʻamanaki lelei ki he fonongaʻanga ko eni mei he ʻaho ni ki ʻapongipongi, ngataʻanga e moʻui, ko Sīsū Kalaisi e lelei taha. He ko ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he moʻui taʻengata. Tau pehē muʻa tau fili kei taimi, maʻu ha faingamālie ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e lelei ʻo Kalaisi ʻi hoʻomo fononga. Te fakatokangaʻi e meʻa ʻe fai he ʻEiki maʻau, pea ke hanga ʻo fakalāngilangiʻi e ʻOtua ko ia ʻoku ne ʻofa, fakamolemole, pea ne tokonaki maʻau he fononga, ke fakamoʻoni kia koe, ko e ʻOtua lelei taha ia. Fakatauange pē muʻa ke tokoni, toki fakakakato he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa e folofola ko eni. Ko e pehē ai, fakamālō atu, leveleva e malama, ko e ʻofa atu. 474, Mita Ngofua. 474, Mita Ngofua, tau toe hiva. Ngāueʻi ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, ko e peau ʻoku fasi ke ne lōmaki mai. 474, Mita Ngofua. Ngāueʻi ʻetau moʻui, sio ki he ʻEiki, ko e peau ʻoku fasi ke ne lōmaki mai. Pea ke tau tokangaʻi hotau kapiteni. Pea tali ʻene angi ʻoku ne fai mai. Mālō ʻa e ʻuluinga holo, kuo ongo e selo. He kuo kita e kolo, ʻaku mālōlō. Matangi kuo tokelau he ʻofa e hau. Teuteu ʻo hifo atu. Fakafetaʻi. Tapu. Fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni lahi. ʻIo. ʻIo. Tamai Māfimafi. Moʻoni. ʻIo. ʻOku ke ʻafio ʻi he ngaahi langi. Ko ia pē. ʻI he māmani taʻefakafotuʻaki. Moʻoni. ʻIo. ʻOku ke ʻafio ʻi ho kakai. Ko ia. ʻA ia kuo nau fakataha ni. Moʻoni. Ko e puleʻanga tonu kuo fai. ʻIo. Ko e mālōlō ʻa e tokotaha ni. Fakafetaʻi. ʻOku mau kole ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai ʻEiki. Fakaʻaonga ki he kāinga ni. ʻIo. Ke mau teu mo tokonaki. Moʻoni. Ke fanongo ki hoʻo ui ʻe fai. ʻIo. Ke mau fou ai hala ni. Moʻoni. He kuo fou ai ʻa māmani. Mālō. Pea ʻikai ha toe tatali. ʻIo. ʻAloʻofa ʻe Tamai Taʻengata. ʻIo. Tali ʻemau lotu mo e tautapa. Moʻoni. Fakaʻatā ange homau hala. ʻIo. Ko e maama faingataʻa. ʻIo. Ko e fili ʻoku ʻena ʻoku tulitā. Moʻoni ia. Mate ʻoku fai tūkuingata. ʻIo pē. Tataki ʻEiki siʻomau hala. ʻIo ʻEiki. ʻOua naʻa mau tō ki mala. Moʻoni. Mo e kona ʻo e mate taʻengata. ʻIo. ʻOfa ke ongoʻi ʻe ho fofonga. Mālō. Mau kole ki he ʻAfiona. ʻIo. Teu mei he langi ʻa e fononga. Moʻoni. ʻO ka ui mai ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ka mau hoko e ʻaho ngataʻanga. ʻIo. Ke mau tatali he faʻitoka. Fakafetaʻi. ʻAmanaki ki he talaʻofa. ʻIo. ʻE Tamai fakamolemole pē. ʻIo. Tali ʻa e lotu mo e kole. ʻIo. ʻOku fai atu kiate koe. ʻIo ʻEiki. Teuʻi ke mau hoa mo e mate. ʻIo. ʻO ka hoko mai ʻa hoʻo pule. Moʻoni. Pea ʻalu loto fiefia pē. ʻIo. Ki homau fale he kelekele. Fakafetaʻi. Nofo mo e fiemālie. ʻIo pē. He kuo ikuna e ngāue. ʻIo. ʻAmanaki ke maʻu ʻa e pale. ʻIo. Tuʻunga he taʻataʻa e Lame. ʻIo. ʻE Tamai ʻoku mau lotu mo hū. ʻIo. Fai tuʻunga ʻia Sīsū. Fakafetaʻi. Ko ʻene pekia ʻi he ʻakau. ʻIo. Ko e feingaʻi kimautolu. Moʻoni. ʻI he ʻapi kuo ne teuteuʻi. Mālō. Ka ke teuʻi kimautolu ki he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻIo. Ke mau kau ʻi he toetuʻu. Moʻoni. Pea ʻamanaki ke mau hū ʻo nofo ʻi he ʻalofi tapu. ʻIo pē. Feilaulau kuo fai ʻe Sīsū. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ki hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ʻo e Tui Pulotu kātoa. Tapu ki he Tokoni Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. ʻOna fatongia mamafa mo e ʻū toputapu ʻo e lotu. Tapu ki he Tangataʻeiki Tokoni Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. ʻO Tangataʻeiki Faifekau Pule ʻo e vāhenga lalahi ʻo Nukuʻalofa, Koloʻeiki mo Kolofoʻou, mo Haʻa Taulaʻeiki. ʻOku fakatapu ki he houʻeiki ʻoku meʻa, Sina Lauli Tuʻitavake ʻo Faletuʻuloto. Fakatapu ki he fahu, kau maʻu ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he fanga tuofāfine ʻo e pekia, Sālote Lousi, kau maʻu Toakasi Tonga. ʻOku ou fakatapu mavahe ki he pekia, Tēvita Lalakailangi, Neʻepa Fakalakepa. ʻO ikuna ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho. ʻO e meʻa mai ʻa e Faifekau Tokoni Pule ʻo e Vahefonua mo Haʻa Taulaʻeiki ke fakakakato ʻa hono malangaʻi fakaʻeiʻeiki ʻo fakalaumālie ʻa e ouau toputapu ʻoku tau nofo taha ke fakaongo ki heʻene folofola. Tuku mai muʻa kātoa ki Kilikali ke fakahoko atu pē ha fakamālō tuʻa ki he fāmili masiva kuo tau ʻiloa ko eni. Pātapata mo vēkeveke ki he fāmili, ʻe loto houngaʻia ʻi he angalelei ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, mo kinautolu kau taki māʻolunga ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Nukuʻalofa, ʻenau loto fiemālie Ke fakahoko ʻa e ouau toputapu ʻi he kiʻi ʻapi masiva pē ʻa e tamaioʻeiki paea mo masiva ko eni, ko Tēvita Lalakailangi, kuo ne fakatātaaʻi mai kitautolu. Hounga pea lekeleka homau loto. Mau kau fakataha mo kimautolu siasi ʻi hono tuku mai ʻo e tala mo e fekau fakalaumālie ʻo e pongipongi ni. ʻOku mau lau monū ai pea lau tāpuaki. Mālō ʻaupito, tokoni faifekau pule mo e ouau mamafa ʻo e ʻaho. ʻO ʻomi ʻa e fakahinohino mo tala mai pē. Ka ne siʻi ai pē ʻaonga ʻo e tamaioʻeiki. Mau puke ia ko e mataʻikoloa. Pea ko ia te mau fononga ki he fekau molumalu ʻo e ʻaho ni ʻi he kiʻi loto fale masiva mo taʻeʻiloa ʻoku fiefia ai ʻa e kiʻi fānau paea. Ke meaʻi pē Viliami Langi Junior, pehē kia ʻOfa, ki Lavinia, ki Teina Sione Fanga mei ʻAmelika. ʻA e koloa fungani ʻikai te u lava ke u hua atu, ka ʻoku ou hūfanga ʻi hoʻo lotu lelei. ʻO meʻa mai mo ia, ko e fuʻu mataʻikoloa ia kuo tuku he kiʻi loto fale taʻeʻiloa. ʻOku ou fakamālō atu e fakakakato hoʻo ouau tapu. ʻOku ou laveʻi pē, ʻoku ʻi ai ko e toenga ʻo e ouau ʻe fakakakato ia ʻe ʻulumotuʻa mo e kiʻi fānau paea. Ko e ikuna e ʻaho. ʻE mau fakakakato ai ko hono ʻapi maʻu. Ko ia ai, ʻoatu e talamonū ke kei fāfale pē ʻene kelesi kiate kimoutolu kau taulaʻeiki mo e Siasi ʻo Tonga, Houʻeiki ʻo Nukuʻalofa. Tuku pē muʻa ʻeku tā kakato ke fakakakato mei langi. He ʻoku ou loto lahi pea fiefia. ʻOku ou lave monū he ngāue ʻa Tēvita Lalakailangi. ʻO ne fakatātaaʻi ai kitautolu he houa mahuʻinga mo tapuhā ko eni. ʻIkai ke maʻu ha lea ke fakaʻaongaʻi ʻaki e ʻofa ʻa e siasi. Ka ʻoku ou hūfanga pē he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō e maʻu koloa, mālō e maʻu folofola. Tokoni faifekau pule ʻo e fonua mo haʻa taulaʻeiki. Fakahoko atu e ʻofa ki he fāmili tuʻa, ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Tuku ke mau fakakakato toenga. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa lea ʻo e houa ko eni. ʻE leva fakahohaʻa, kau tatau atu. Jump on the back of the truck, I'll hand you the camera. Come on. Kali ia. Not the police. ʻO, tā ko ʻosi siasi ia. Tā ko fakaele pē toto. Ko e tuʻu ko eni, ko e hangē pē ko e fakavavevave. Ē? Ko ia, ko ia. Mālō, ē? Ko ia. Fakafiefia. Pule atu pē, fakamālō kātoa atu. Fāmili. ʻI he taimi nounou eni ko eni, ko e kau te fai lea. Ko e fakamālō eni, ko hono ʻuhinga kimuʻa pea tuʻu fakahaʻele siʻi Tēvita Lalakailangi. ʻI he momeniti ko eni, ʻa e kiʻi miniti ʻe tolu, ke tau tangutu, ʻi māmānava, ʻa e kiʻi taimi lelei, ʻa e kiʻi manatu ngelie, ʻia Tēvita Lalakailangi, ke sio mai ki he fānau. Ko tautolu pē, fakamālō ia ko e ngaahi meʻa kotoa. Ka ko e ʻosi ko ia, ke fai ia, ʻe lea ai. Ko e pē ke tau kiʻi miniti ʻe tolu. Tau tangutu, māmānava. Ka ko e ʻosi ko ia, tau fakahaʻele. Simon. ʻIsileli, ʻIsileli. ʻIsileli mo Viliami. Taha, ua, tolu. Okay. Haʻu ki he, ko e sio. Ko e mahino kātoa ko ē. Ko ia. Ko ia. Ko e tuʻu ko ē sai kātoa. Tonu eni ia. Tonu eni. Sai, sai, sai. Ko e meʻa ni ʻoku fai, ē. Ko e fika tolu eni, ē. Tolu ē. ʻAlu ʻi ʻolunga e paka ʻuluaki, ē. ʻIo. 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 Ko ia, ʻalu pē ko ena ki ʻolunga ki hena, ʻo toki haʻu ai, ē. Ko ia, mālō ʻAlo. ʻOua te ke manga fakalaka, toko ua, ko e tokolahi kau ʻala. Tokolahi kau ʻala. Ē, ʻunu mai ko. Ko ia. Ke māmālie leva mei ai, ē. Ko ia, tuku ʻo sio ki he laine. Tulou ē. Hiki ki ʻolunga, hiki ki ʻolunga, hiki ki ʻolunga, tafa ko ena, ʻo toho, ko ia. Ko ia. ʻIo, toho atu. Leva. Toho atu. Maninia mai. ʻIo, maninia ʻaupito, sai, sai, sai ʻaupito. Mālō. Salama kaua, tolu. Tatau pē, ko e hiki mai pē ki hē, ki hē, ʻalu ki ai, ē. Ē? Ko e hiki mai ki hē. Haʻu ko ia, haʻu pē ki ʻolunga ki hē, haʻu pē ki ʻolunga. Ko ia, haʻu ai pē, ko ia. Lolo. Ko ia, mālō. Lolo mai. Ko ia. Mālō. Ko ia. Lolo ke. Lolo. Ko ia. Ko ia, ʻalu fā mai. Ko ia, ʻalu fā mai. Ko ia, ko ia. Mālō. Tatasi pē. ʻIo, kita hai mai pē. Hai mai kia mautolu. Hai mai kia mautolu. Hiki ʻolunga, hiki ʻolunga, leva. Ko ia, sai. ʻIo, mavasi. ʻIo leva, ʻio leva. Tonu ena. ʻIo. Ko e tafaʻaki au. ʻIo. Te tolu. Sai. Sai. Ē. Au, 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 au. Ko ia. Tuʻu mai ko ia. Sai pē. Ē, ko ia. Ko ia. Ko ia. ʻE ala na tama. Ko ia. Maninia. Maninia eni. Sai, ʻo pē. Taʻasi mai pē. ʻO mai moni pē. Taʻasi pē. Ko ia. Sai. Mālō. ʻIo. Mālō. Tangata, tangata. Ko ia. Mālō. Ko ia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e tau ʻOtua. Ko e tapu kia houʻeiki. Ko e tapu ki he kahu, ʻa e ʻulumotuʻa. Ko e tapu mavahe ki he faʻitoka ʻo Takaunove. Ko e kau māʻoniʻoni ʻoku nau tatoka he faʻitoka ni. Ko e fakatulou, pea u toe fakatulou. ʻA tā, motuʻa ko au. Ke fakahoko ʻa e fakamālō, tuku ʻa e fāmili, he ʻapi ko Takaunove. ʻOku fakamālō atu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Tonga, houʻeiki. Faifekau Tuʻipulotu Kātoaki. Tama ki he Telai, ʻo mo e tokoni Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. ʻOku ou fakamālō heni, ʻuhi ko e fatongia mamafa ne nau fuesia. Pea ʻoku tau ikuna ai ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻOku tapu eni ki he ivi ʻa Sangato ʻAtonio Patua Pasilika Nukuʻalofa. ʻUhi ko e fakalāngilangi kuo nau fakahoko. ʻA e maʻimoa, ifi, māpā. ʻO nau loto māʻulalo ke nau kaungā fakahoko ʻa e ouau ʻo e lotu. Tuku muʻa ke fakatapu kakato ki he fāmili ʻo Kelekele, ʻo ʻInoke Fakavaletoga, Tama Siosiua Tonga. Fānau mo e fanga mokopuna. ʻEtau kava kaungā, kava taha kae ikuna e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻA e meʻa fakaʻeiki ʻo Tēvita Lalakailangi. ʻOku ou kole ke u fakamālōʻia mo fakatapu e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu. Tuku muʻa ke u fakatapu mavahe ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga, fika ʻuluaki, Toketā ʻUhila Moefuasilangi. ʻA ʻene lava meʻa mai, ko e tamaioʻeiki fakafofonga Fale Alea eni ʻoku fuʻu femoʻuekina ʻaupito. Ka fakafetaʻi, ʻoku tau kau fakataha mo ia. Ka mo e fāmili ʻofa kotoa pē ʻoku mou lava mai. Faʻitoka ko Takaunove, ke tau fakakakato hono fakahāʻele ʻo Tēvita Lalakailangi ki hono ʻapi maʻu. ʻOku ou kole pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toe fakafonu homou ʻaiʻanga meʻa mo e ʻofa kotoa pē ʻoku fakahoko ʻe he kiʻi fānau paea mo e fāmili, ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOku ou kātaki fakamolemole, ʻikai te u toe lau hingoa, ʻoku tokaimaʻananga ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa. Tuku pē ke tekaki kia Sihova hotau ʻalunga, ko e fakaʻosi ʻo ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki tuʻa ko eni. Ko ia ai, kāinga houʻeiki, kuo toka ʻa Lalakai ki hono fale maʻu. Ka ʻoku ou kole atu, hili ange e ouau fakaʻosi ko eni, mo e ngāue ʻa e ʻulumotuʻa ke fakakakato ki faʻitoka. Ko ʻetau tutuku pē ko eni, ko ʻetau tutuku ai pē. Mālō hoʻomou meʻa mai, hoʻomou taimi, ke tau kaungā mamahi fakataha, ka ko eni kuo ikuna. Fakamālō atu, ʻuhinga kae lahi hoʻomou ngaahi ngafa fatongia. Fakamālō ki he tapa kotoa pē. Leveleva fakahoa, kau tatau atu. Mālō atu. Tau tā. ʻIo. Tau ngā ka te fai. ʻIo, sai pē. Ko e tau tuku pē tau ʻaki ka tau tā. Ka tau. Ko ia, ko ia, ko ia. Ē? Ko e ngā ke. Ko ia. Silesi va. Sai pē mai pē sia ka lesi. Ko ia, ko ia, ko ia. Unu kātoa mai fakamolemole pē. Ko ia. Tātā pē ki ai. Ko ia, ko ia. Ko ia, sai. Ko ia. Ko ia ngā ka kau keta kātoa. Mai mai kau tā fakafāmili. Ei, ko ia. ʻIo. Haʻu leva 2 minutes ko e ngaahi ke kulu ia. Ko ia. So if you can be able to be part of this. Ko ia. I'll share the pictures, okay? Okay. Ko mou lava pē, ʻe Lavinia. If you cannot see me, you mean you cannot see me. You cannot be on the pictures. So you make sure you see me. Kapau ʻikai ke lava koe ʻo sio mai kia au, ʻikai ke u lava sio atu kia koe. So if you cannot see me, that's it. Okay? Okay. Manatuʻi ia, eh? Okay. Very good. The kids, man. It's very nice, eh? They are the future. Okay. ʻOku mou ʻalu siʻi haʻu. Ko ia. Fakamolemole, ko e pē lava taʻoto ki lalo, taʻoto, tūʻulutui. This is it. The back row, mou siʻi haʻu ki muʻa ʻo taʻutu ai. Please come to the front. Because I can't see you. Mai tā, ko ia, ko ia, ko ia, ko ia, ko ia, ko ia, heni. Ko ia, mou mai ki muʻa, Siua, mou mai ki muʻa ki heni. Ko ia. Lavinia, haʻu taʻutu mai ki muʻa. Ko ia. Mālō. Ko ia. Manatuʻi ko e tuʻu ko eni, ko e faitā ko eni, it's all for you. All for us, okay? Okay. Sai pē, sai pē, sai pē. Okay, can you see me, please? Taha. Can you look at me? Okay, camera. Okay. Okay, taha. Ua. Okay, okay, taha. Ua, tolu, eh? Don't move, just look at me, taha, ua, tolu. Okay, got it. Can you come and take a picture of us? I'll be part of this, okay? Manatuʻi ia. Ke taʻutu ʻi muʻa. Okay, whoa. This is it. You get it? Here we go. Ko ia. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Four. Thank you. One, two, three. Here, please. Here we go. Take it there. Here we go. Okay. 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 You. Mau. Okay. One, two, three. One, two, three. Last one. One, two, three. Mālō. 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 Lele pē faitā ia ʻo laivi. ʻIo. ʻOku ʻosi ʻo laivi au. ʻOku kei lele pē, ʻoku kei lele pē laivi. ʻIo, mālō. Camera. Thank you. Leo. Okay, you'll be showing everyone in there. Make sure ko ʻasi he tā. ʻOku ʻasi ko ia. ʻOku maʻu ia. Okay. Are you showing me there with the pictures, yeah? Okay. Can I take another picture? Okay. Taha. Taha. Can I carry this? Can you hold on to this? Yeah? Wait. Here we go. Okay. Thank you. Okay. I've got it, eh? The nicest picture ever. Taha, ua, tolu, eh? Taha, ua, tolu. That's it. Thank you. Sai, mālō, mālō mai mo. Mālō. ʻIo. ʻO kamata mai ke mai mo. Ē, Ke mou ʻalu ai pē.